Sou, Dir Dammen an Hären, léif Kanner wëll ech bal net soen, well Dir sidd allegueren erwuesse Mënschen, erwuesse Jongen a Meedercher. Häerzlech wëllkomm den Owend hei op der Gemeng, wou mer déi traditionell Diplomiwwerreechung hunn fir déi Jongen a Meedercher, ech weess net, waren och Jongen dobäi, Niki? Jongen a Meedecher, voilà, déi also déi Babysitter-Formatioun do matgemeet hunn. Wa mer eis den Owend hei gesinn, ass et engersäits fir deene Leit Merci ze soen, déi dat Ganzt organiséiert hunn, notamment eisem Niki Lippert, wat sech hei am Haus ëm d'Organisatioun vun deem selwechte këmmert, awer natierlech och eiser Madame Martine Blasius, déi d'Coursen ofgehalen huet. Mee et ass awer och e Merci un Iech, dass Der, jo, während enger Rei vu Stonnen einfach d'Gedold hat, fir eppes ze maachen, wat einfach ganz, ganz flott ass. An et ass och een Owend, fir Iech ze felicitéieren an och eise Respekt an eis Unerkennung ze weisen, dass Der dat gemeet hutt. Ech hunn de Mëtten duerch Zoufall op mengem Computer eppes fonnt gehat, Well ech wollt sichen, wat ass iwwerhaapt e Babysitter? An do heescht et dann an engem engleschen Zitat, A babysitter is a teenager acting like an adult, while the adults are outing acting like teenagers. An ech mengen, dat stëmmt. Dir sidd jonk Mënschen an dir gitt dann dohinner, wou kleng Kanner sinn, dir passt op déi op an déi, déi kleng Kanner u sech Dofir déi Responsabel sinn, déi ginn eraus an déi behuelen sech dann ebe wéi Teenager. Ech fannen dat ganz gutt. An ee weidere Sproch ass, E gudde Babysitter, dat ass Gold wäert. An dat kann ech nëmme confirméieren. Déi Zäit, wou mer selwer jonk Kanner doheem haten, also kleng Babyen oder kleng Kanner, da war een ëmmer frou, wann een op eng Persoun konnt zrëckgräifen, déi dat mat âme et conscience, déi dat mat vill Häerz a mat vill, mat vill Freed gemeet huet a wou een och Vertrauen an déi Persoun hat, déi dat och da konnt realiséieren. An à la suite, elo, jo, sinn ech an engem Alter, wou Enkelkanner do sinn an heiansdo gëtt een dann och gefrot, fir, fir Babysitter ze maachen an esou weess een ongeféier, wat e Babysitter dann muss fillen a vläicht och muss kënnen, fir datt d'Mammen an d'Pappen, op déi een, déi een dann do froe fir dat ze maachen, datt dat och ganz gutt geet. Ech wëll soen, déi Babysittercoursen, wéi d'Gemeng Schëffleng se kennt, déi lafen zanter 2014 an där Form op Lëtzebuergesch an och e puer Joer dono hu mer se op Franséisch ugebueden. Et ass jo och natierlech eng Zäit gefrot, wou ee sech da muss engagéieren. Mee dat, mengen ech, wat een an deem Cours léiert, do kann och vläicht herno d'Madame Blasius kuerz drop agoen, dat sinn awer wichteg Elementer, déi ee soll wëssen, wann ee mat Kanner ze dinn huet, Wéi behuele sech Kanner, wat muss ech vläicht maachen, wa se, wa se musse propper gemeet ginn, wéi ass d'Fleeg vun de Kanner ze halen an esou weider. Also et kritt een eng ganz Rei vu flotten Aufgaben, déi een herno vläicht am spéidere Liewen, wann een da selwer Kanner huet, op eng aner Aart a Weis dann och muss ausfëllen. An dann ass een och vläicht frou, wann ee weess, hei d'Schëfflenger Gemeng organiséiert ënnert der Tutelle vun eisem Niki Lippert nach Babysitting-Coursen an do kann ech mech dann jo mol dann informéieren, hutt der net e gudde Babysitter, op deen ech mech kann verloossen, well mir schaffen hei zesummen och mat engem Réseau vu Leit, déi sech ëm Babysitting këmmeren an do kënnt der iech jo och op enger Internetsäit kënnt der iech do umelden an da kann een och äre Babysitting do maachen. Wann et eng Kéier net klappt, ech weess net, Madame Blasius, ob Der dat de Leit och gesot hutt an de Coursen, mee ech hu geléiert, wann d'Kanner sech net géife richteg behuelen, da misst een einfach Mary Poppins spillen. Ech weess net, kennt Der d'Mary Poppins? D'Mary Poppins huet ëmmer gesot, wann déi Kanner, déi si do suivéiert huet, net, net, net roueg waren, huet se ëmmer gesot, Superkalifragilistikexpialigotisch, dieses Wort ist wunderbar und außerdem rhetorisch. Also Superkalifragilistikexpialigotisch, dat muss Der einfach zu de Kanner dann e puermol soen an dann sinn d'Kanner direkt roueg a si maachen dat, wat Der, wat, wat Der, wat Der gäre vun hinne hätt. Also, Et ginn esou kleng Zauberwierder, déi d'Kanner vun Iech solle gesot kréien, an dat ass herno och net schlecht, wann d'Kanner déi dann entspriechend kënnen ëmsetzen. Nee, Spaass beisäit, mir soen Iech op jidde Fall e ganz grousse Merci, dass Der déi Course matgemeet hutt. Ech mengen, et ass ganz flott, wann een esou e Cours mécht. Ob dat herno mat sengem Beruff, mat senger Professioun ze dinn huet, dat ass en zweete flotten Accent, deen een do kann drop setzen. Mee Dir kritt haut den Owend een Diplom, well Der et eng Rei vu Stonnen Iech dohinner gesat hutt an zesummen eebe mat der Madame Martine Blasius eng Rei vu Coursen suivéiert hutt. Mir wëllen Iech dofir hei vum Gemengen a Schäfferot, sinn eng ganz Rei Kollegen. Mat hei dobäi, fir eben den Owend mat Iech e kleng bëssen ze feieren. Dir kritt elo Är Diplomer. Virdrunner wäert d'Madame Blasius gebiede ginn, nach e puer Wuert vu Merci ze soen oder vu wat se soss wëll maachen. An da giffe mer Iech, esou wéi d'Diplomer hei leien, an zwar sinn et u sech déi Leit, déi sech ugemellt hunn, wou mer d'Diplomer hunn, giff Der dann en Diplom kréien. An herno giffe mer dann och nach déi obligatoresch Gruppefoto maachen. Da ass och eng jonk Damm vun der Press hei vum Essentiel. Je sais pas où elle s'est placée. Wou ass d'Madame vum Essentiel? Ok, déi wäert herno deen een oder aneren och vläicht drop uspriechen, fir zwee Wuert ze soen, wéi en déi Babysitting-Coursen dann do gesinn huet. Madame Blasius, da soe mer Iech Merci fir déi Coursen, déi Der Gehalen huet, an ech menge si huet e speziellen Applaus elo scho verdingt. Eigentlech gëllt den Applaus de Jonken, well déi si jo an hirer Fräizäit bei eis komm an hunn dat gemeet. An et war e ganz motivéierte Grupp an ech wëll och guer net esou vill schwätzen, well Si hu wierklech alles gemeet. Si hu gutt matgeschafft, si hu gutt nogelauschtert. Mir hu vill verschidde Saache gemeet. Dir hat gefrot, wat maache mer. Mir hunn eemol esou ee pedagogeschen Deel, wou ee e bësse kuckt, sou wat, wéi entwéckele Kanner sech, virun allem wat maache kleng Baby'en, dann bis sou 6, 8 Joer. A mëttes maache mer ëmmer nach een Deel, dat ass sou éischter d'Pfleeg vun engem Kand, wéi preparéiert een eng Fläsch, wéi mécht een eng Wëndel. Dann hunn ech kleng Poppen dobei, wou déi Jugendlech dann och kënnen dat bëssen ausprobéieren an och ee klengen Deel sou Geforen, wat ka geschéien oder wat mécht ee wann eppes geschitt ass, wann ee Kand gefall ass, jo sou. Et ass keen Éischt-Hëllef-Cours, mee sou kleng Saachen, déi een, jo, op déi een kann oppassen a wéi een da kann agéieren. Woubäi ech ëmmer hoffen, dass dann ni eppes geschitt an dass se sou gutt qualifizéiert sinn, dass se op d'Gefore gutt oppassen. Jo, an ech giff hinnen alleguerte ganz vill Spaass dobei wënschen. Ech denken, dass all d'Eltere elo frou kënne sinn, dass se se esou gutt forméiert Babysitter fannen. A genau, einfach vill Spaass dobei.